CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 March 31 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Sac ralkap vanlawng bomb thlaknak ruangah Khuafo khuami pahra an nunnak a liam, 20 hliam an tuar. Chin ramkulh Thantlang peng Khuafo khuachung nizan March 30 ah sac ralkap vanlawng nih kahdohnak zeihmanh um loin le a ruang um loin bomb a thlak ruangah khuami pahra an nunnak a liam i Lungzer khuami pahnih tal in 20 hliam an tuar. Bomb thlak ruangah nunnak a liammi le hliamtuarmi hna lakah hin nu le ngakchia zong an i tel tiah theih a si. Tualchung mi hna chim ning ah nizan March ni 30 zinglei 10:30 le cheu hrawng ah khan Thantlang peng Khuafo khuachung ah kahdohnak um loin sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlak ruangah khuami pariat cu lo rian an ṭuannak Aithing hmun ah an nunnak a liam tiah theih a si. A thimi lakah hin nu le ngakchia zong an i tel. Hliamtuarmi zong minung 20 leng an phan tiah theih a si. Khuafo hi Thantlang he menga tluk aa hlatmi khua a si. Sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlakmi hmual a fah caah inn zeimawzat zong a kaang i an rawk. CHRO nih an rak thanh ning ah tukum kum 2023 February thla tiang ah khan Chinram pengli ah sac ralkap nih vanlawng in voi 53 a kah i bomb voi 138 a thlak tiah a thanh. Sac nih Thantlang peng Khuafo khua bomb a thlaknak kong ah CNO-CNDF nih cathanh an chuah. Chin ramkulh Thantlang peng Khuafo khuachung ah sac ralkap vanlawng in bomb thlak ruangah thihlonak a tongmi le hliamtuarmi hna kong he pehtlai in CNO, CNDF nih thih le hliamtuar chungkhar tuarpinak cathanh an chuah. Ral i dohnak kong ah zeihmanh pehtlaihnak a ngei lomi Chin ramkulh Thantlang peng Khuafo khua tualchung mi hna an umnak cu sac ralkap nih March ni 30 zinglei suimilam 11 hrawng ah vanlawng in bomb a thlak caah ngakchia tal in sualnak ngei lo tualchung mi pahra an nunnak a liam i 20 leng nih hliam an tuar tiah kan theih caah Chin National Organization CNO, CNDF zong kan lung a fak i kan ngaih a chia hringhran. Sac ralkap nih atu bantuk in sualnak ngei lo mipi hna cungah raltuknak vanlawng hmang in bomb thlaknak a tuahmi kong ah fakpi in kan doh. Minung ruahnak le lungput keng loin hramhram thilsual a tuah i sac bawmhnak a tuahtu ramkip le ramchung um mipi hna cu kan ral nan si caah nan hram a cah tiang kan in doh hna lai tiah CNO-CNDF nih March ni 30 cathanh an chuahmi ah an langhter. Sac ralkap nih Khuafo khua bomb thlaknak kong ah Interim Chin National Consultative Council nih cathanh an chuah. Sac ralkap nih Khuafo khuachung ah jet fighter in bomb an thlakmi cungah Interim Chin National Consultative Council ICNCC nih nihin March 31 ah ngaihchiatpinak cathanh an chuah. Chin ramkulh Thantlang peng Khuafo ah sac ralkap nih March 30 zing suimilam 9 le cheu hrawng ah bomb an thlak ruangah kum ruk ngakchia le kum kua ngakchia tal in khuami pariat an nunnak a liam pinah khuami 20 tluk hliamhma an pu. A thimi chungkhar le hliamhma pumi chungkhar nan ngaihchiatnak kan in hrawmhpi hna tiah ICNCC nih an langhter. Atu bantukin nawlngeihnak latu sac ralkap nih tlangcungmi hna le rammi hna cungah a kan tuahto ning le a kan thahnawnnak hi zeihmanh a kan rel lonak a langhnak a si. Minung lungthin pu loin a kan thahnawnnak hi ICNCC nih kan cohlang lo i Chin mi zapi zong nih nawlngeihnak latu sac ralkap hi fakpi in kan doh hna lai tiah ICNCC nih cun an langhter. Pinlong le Phekung ramri thlakhat chung kahdohnak ah sac ralkap 200 leng an thi. Shan ramkulh thlanglei Pinlong peng le Phekung peng ramri thlakhat chung kahdohnak ah sac ralkap 200 leng an thi i zakhatnak tlawm lo hliamhma an pu tiah. 1007 Mube PDF nih an langhter. February ni 24 in March ni 30 tiang sac ralkap le 1007 Mube PDF, Phekung zung KNDF, 1001 Mube PDF, 1002 PK PDF, PNDF KK, DMO PDF, DMO Local PDF, 1009 IPDF, 1008 SSRY le tangṭi phu kar kahdohnak a chuak i sac ralkap 200 leng an thih pinah zakhatnak tlawm lo hliamhma an pu tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap an meithal le zenkuan tampi zong 1007 Mube PDF le tangṭi phu nih an chuh hna. PDF tangṭi phu lei in ralkap pahra nih an nunnak an pek i ralkap 15 nak tlawm lo hliamhma an pu tiah theih a si. March thla zarhkhatnak ah sac ralkap nih Pinlung peng Nannang khua Phungyi sianginn ah bomb an rak thlak caah phungyi pathum tal in khuami 22 an nunnak a rak liam. Khuami inn zong mei in an rak khanghpiak hna. Sac ralkap nih kahdohnak zeihmanh um loin ralhrialmi an umnak hmun zong bomb an thlak tiah theih a si. Pinlung peng le Phekung ramri ah sac ralkap nih March thla dongh tiang thazaang tam tuk in rallam an sial pinah vanlawng le hriamngan in kahdohnak an tuah caah tualchung mi hna nih nanmah le si khawh tawk in nan kan bawmhchannak lai kan in nawl hna tiah 1007 Mube PDF nih cathanh an chuah. Saw peng kahdohnak ah sac ralkap 30 leng an thi. Magway ramṭhen Saw peng Sang khuapawng ah nizan March ni 30 ah sac ralkap le Saw PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap 30 leng an thi tiah theih a si. Saw PDF le ṭangṭi phu le sac ralkap cu March ni 30 zanlei suimilam 3 le cheu ah kahdohnak a chuak i sac ralkap nih vanlawng in an kan kah tiah Saw PDF he naihniam in a ummi sin in theih a si. Sac ralkap nih Saw khua he meng 30 le meng nga tluk aa hlatnak Sang khuapawng ralhrial camp zong March ni 30 zan suimilam 7 hrawng ah an khangh tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap a thimi hna cu ralhrial camp he mei in an khangh chih hna. Sac ralkap a thimi hi 30 hrawng an si i vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah ralkap a thimi an meithal kan la kho lo tiah Saw PDF he naihniam in a ummi nih cun an chim. Sac nih an rak lak i kum 28 chung an umnak sakhan KNU nih an lak ṭhan. Sac ralkap 16 an thih pinah hriamthil tamlak an sung. Karen ramkulh Thailand Myanmar ramri Tanlun tiva kam ah sac ralkap nih kum 28 chung an lak i an umnak Mekhatha sakhan cu KNU Brigade 5 nih kan lak khawh ṭhan tiah fehternak he thawngthanhnak an tuah. March ni 28 zinglei suimilam 5 ah sac ralkap nih ṭha tein hram an bunhnak Mekhatha sakhan cu minute 45 chung kaphnih kar kahdohnak a chuah hnu ah kan lak khawh. Kahdohnak ah sac ralkap 16 an thi, pasarih nih hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi hna chungin panga hi Thailand ram lei ah an thlopbul hna. Meithal 23 kan lak khawh tiah KNU Brigade 5 nih an thanh. Sakhan kan lak ṭhan khawh hnu ah sac ralkap an hriamthil MA1, MA2, MA4, RPG-7, 60mm, sniper tal in meithal zun 23 le kuamfang 3360, walkie-talkie lung hnih, phone lung hnih, ralkap bawngbi zun hnih kan lak tiah an thanhmi ahcun an langhter. Kaphnih kar i kahdohnak chungah tualchung hriamtlai Karen National Liberation Army KNLA le Force for Federal Democracy FFD phufonh in ralkap pakhat an nunnak a liam. Pariat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Mekhatha sakhan hi cuhlan ahcun KNLA Battalion 20 nih hram an rak bunhnak sakhan a rak si. Kum 1995 kum ah sac ralkap nih thazaang tam ngai in an rak kahdoh i an rak lakmi KNLA sakhan hlun a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.